Pherangke klembangpo do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen kiro parpi pilo apor chipi pen dak nelitum nangkokri apot. Te pini jasemet pet pherangke aphan kachopha athepi alam lapu iklo. Te asap pajirmi nangkokpo kedamtang ningkan isi sose nelitum longle alam kelong loksi nelitum chesonglo. Dak prekjam asong pensi klem rapetlo. Prekjam Karbi Anglong along ning theklong theklong penang asong atumsi klem rapet chesong rapetsi pini vangbomlo. Te halaso asong along karjap abangke ongdung penang atum abangke mane rat asai klembangpo, komane social activist tangho, komane jongjong, komane rat chari along klembang dolo, komane prekjam along lason atum dolo. Te ongdung atum abangke rat asai keklembang, komane jongjong social activist atum ta penang an atum do. Lasi nelitum non lang nang pulotangte jasemet pet labangso chesong mon vangbomlo, non halaso kachesongbom kevangbom along pen ke konane konane abangke nelitum bidi langno pen ane kachesong nangpabomji pen abidi ta komane keklembom atum dolo, komane ke bidi langno pen pini kachesong nangpabinji mane kachesong nangpamiliji pu abidi pen komane komane atum keklem atum dolo. Halaso pen pini ilitum chesong rapet angbong ta komane atum abangke pini ahut isi CM aphan chokche heno pu kasorsa lok atum abangke pini abangke CM aphan archurong, CM aphi dunrong. Pini ahut isi longle phelang karaikom nangpo pu pen kehang kasar lang atum abangke pini abangke CM aphi si hon tung pen pini abangke CM la aphi abangke dunrong asonsi theklonglo. Lasi penang dak kesung kakeboi do angbong pen nelitum nangpathalo, pini song along pensi ke rat asai klembangpo atum abangke pini ilitum abangke komane asong aphan chikisi pini ningkan isi sose tame chesong mon vangbomlo. Lasi pini jasemet pet ke PGR VGR kachesong a-team atum hala le kaprek dolo. Same hala PGR VGR kachesong a-team along abangke ongdung abangke ilitum la rat asai klembangpo jongjong ahin pen karjapdun social activist atum ta penang an atum do. Lasi halaso abang pini nelitum penang atum pen chingki chethan chingvai pen itum abang cheparai-iklo. Pini rat asai klembangpo atum do-an atum tame pini komane asong aphan chiki kepin pen, komane asong aphan along chepa-ok dunde pin pen ilitum ladak tame rat asai klembangpo atum do-an pen song ke kalita isi hamphang. Song Karbi Anglong along song dopiklo, song mehang pathekpiklo, song parjappiklo, tame pini song parjap do-an ta pini amen si irkok chot pini halaso song abang nahok ta akenang lapen rat along akerap ahason abang theklongle si ong nanglo pusi nelitum ke song keseng pu pen ke rat aphan pamang uhe. Pini song akimi keseng lapen song akimi amahang kapathek pu rat aphan itum halaso abang ta pamang uhe. Hala aphan ta itum thanthe lapen laso alam abang itum lam ke abang ta join ingtungte. Lasi non abang ke jasemet pet ke nelitum abang ke isi ahamphang. Isi ahamphang abang ke ladak komane ke rat asai klembangpo, ongdung ke rat asai klembangpo si dolo, komane ke rat chari along klembangpo do tahailo, komane kaprek pini asong along keklembangpo do tahailo. Lasi nelitum jasemet pet pini ladak isi achatai, isi ahamphang, isi ahamphang ladak ilitum kesik lapen isi achatai kapinchong labang ke Karbi Nokbe Ahamphang pu thihek pen abang ke KNA. Laso KNA mane labang ke Guardians of the Karbi Homeland. Lasi Karbi Nokbe Ahamphang along jasemet pet pini isi ahamphang abang pinchong ponlo. Laso ahamphang pinchong pen ke komane rat asai klembangpo dokok tahai, komane ke party along klembangpo dokok tahai, komane parliamentary platform along karjap abang dokok tahai. Lasi alanglitum jongsi komane mo election along jongsi party along klembangpo ta lake mo apor lo lake election ako along abang lake mo arjapdun ba party akam jongsi mane klemji pen hala klempo lake dak itum pudun thai. Te laso rat Karbi Nokbe Ahamphang jasemet pet la KNA athepi objective abang ke jasemet pet ke land and social responsibilities. Land issues and social responsibilities. Athe Karbi Anglong along ke jut un-e, pleng un-e penang dolo kesung abang ke Karbi Anglong socially, economically nang nahok le lang name ultimately abang ke akesung lapen isi declining isi a-motion alongsi kedo pusi sitame la ilitum jasemet pet main objective abang ke land and social responsibility. Social responsibility pulotangte Karbi Anglong lo department along le langnoi, medical along le langnoi, nangli education along le langnoi, socially langnoi, nahok along ta akechokche lapen akelele saise si itum ke-ong, akechokche saise. Lason thotsi non ilitum ke long just sitame laso pen anpar abang ke akeso api kopilo pulotangte halaso akeso api vek abang ke longle helo jasemet pet ke. Pini longle pensi mane voter list longlo, longle pensi mane PRC longlo, longle pensi trade license longlo, longle pensi pini angkang pi chepahem longlo, Karbi Anglong Anglong along ta, laso alongle ajakong kipi dada ajoinesi pini Karbi Anglong abang ke nangkebi rangrang asonsi mandetlo. Pusi nelitum rat asai klembangpo, abangpo atum do-an atum. jongjung karja pen itum dak kaprek asong along cherapdunde, rat chari asong along cherapdunde atum isi ahamphang, labangke kachesong pon-iji aphan isi ahamphang, isi karjapji. Lasi laso along abangke komane longle kacherai, komane Karbi akhei aphan keber, komane aphan kelangrem. Nanglitum PGR kachesong ma, non ma KSA, KSYC kali do, non abangke Karbi Rongpi ahamphang tangte chepatir pi pon ko ma. Karbi non jasemet pet ke PGR, VGR kachesong ke pini ke ladak KSA, KSYC chot kali, dak ongdung asong do. KSA do, KSYC do, KATSA do, KNYC do ladak, lapen KAYA do, KYGA do, KAIDO do, penang ongdung asong atum ladak do. Haladak pini komane jongjung asong atum le pini lason kejapon bale pini hala non amat ke PGR, VGR kachesong ke non amat ke Hemphu avelang. Tame lason angbong tame pini komane komane asong atum abangke ilitum konane ning kebi lapuson dolo, athe non ke akehai Team Karbi Anglong kachari atum ke pini PGR, VGR movement nang kosonsi nangkeberji ma, kosonsi nangkachesong amidi abang nangpamem chokji ma pu halaso bidi si keklem ha pen tuni pen ta. Apotsi non la chesong bom bom dak konane komane lamthu lamdok pen kebai pen pirthe pen non abangke chesong ra pen angbong dak konane inut banghini atum abangke keknam ason itum theklonglo. Komane atum ke pini ahut si Tuliram Ronghang kehai abang kangton kangchi abang ta longle phelang pajokje pu abang ta pini abangke CM kehai abangsi arnam pokrong ason si theklonglo. Lasi isi apor lasi hala angkangpi alam matha-et pensi mo aphi jongsi itum komane mane aphan jongsi pini pen jongsi itum rat sai klem abang atum an atum jongsi irisi misi pen jongsi chiki misi pen chipthe pulo tangte kachesong ta bop detji lapen keklem kedam ta kasiksak dokok pensi pini abangke ilitum jasemet pet Karbi Nokbe ahamphang abangke labangke patir pinangkoklo, isi achatai abang hok nangkoklo. Lason thotsi kevangji lang ani pen ta pini KNA ta dopo dak, kaprek kaprek dak KATSA punon, pini dak KSA punon, dak kaprek kaprek asong pen chingrum pet pensi lapusi song do-an party song from chipupe punang det oke. Halaso ating si klem ponpo. The la pini KNA abangke labangke rat sai klem abang pudun kachesong kapatir pi collective isi leadership. Lapen anparta isi ideology pa pen ot pon vet klem pon vetji aphan abangsi pini abangke isi ahamphang abang itum dak abang sik pon itum tal. Non ethang MLA election ta nangle ponlo lasi, nanglitum class of vote, isi asai si klem. Nelitum abangke non dak election apor, assembly election ta nanglelo, non panchayat ke lake Karbi Anglong ke aphan ke lake kali tema. Si mo election apor jongsi nanglero pusitame nelitum akemang ke jasemet ke longle jok nangpo. Longle jokje ta phit pirthe hala le kaprek atum ta jasemet pet abang kechengsi longle jok nangpo ladak pini nelitum dak jasemet pet abangke Phelangpi arat dak pini ladak penang do West Karbi Phelangpi pen ta do. Lasi nelitum hadak abangke arnivang si abangke che kebe parok surumen pini kedo nang kachingthang nang. Arnivang si arji chepaklang nang, arnivang si kachetong nang, arnivang si kedam rap kejui rap nang hadak apotsi haladak ke non ke Karbi Anglong ihut si chesonglo, amei abang pakar urlo pini kachesong phut phutlo, pini jongsi hadak chunche detlo pulote Karbi atum ke nelitum hadak Phelangpi arat ke atum dak ke kereng abang cheturokji. Apotsi nelitum jasemet pet ke ongdung pini dak Nokbe ahamphang atum pen sitame nelitum ke komane party ko pini hala abang itum abangke nelitum abang party dunde, hala abang langdunde, komane jongjung abang pusi mane party along keklem det abang pusi pini ladak kedo pulote alangli ke pini party na party sai cheklempo haladak ke dun athai. He labangke longle lapen khei aphan keber along abangsi dak abangke chejok chochi. Politically extra parliamentary kaprek kaprek force along abangke labangke nelitum abang chejok dunde. The nelitum abangke longle along konane kasiksak lo, arnisi hejong tame itum theklong hadak tame. Rongpi hem alongle along komane asarma mane inut amar bari si pini keche kebi aso atum pini longle cherai bor-i detlo haladak. Cherai bor-i det hadak itum damdunlo, penang asong pen cheram si itum damdunlo. Halason pensi penang Uttar Borbil along komane mane Teron hem alongle dak kapajok nei do. Manja along ta komane Karbi alongle pajok nei do. Diphu along ta mane longle cherai bor-i do. Ason penang khei kesung along abangke nelitum ahin abangke jasemet pen arjapo. Lapen anparta social responsibilities pulote la socially konatsi kasiksak ma. Department mukha along konatsi kasiksak ma. Pini medical college lang nang pulo tangte Diphu Medical College ke lake monit kethenei isi medical college pulote Diphu Medical College do. Pini laso Diphu Medical College lang nang tangte refer isi hospital, pini medical college pu jongjong jon. Assam angkangpi along pini amo kevangve nei kapaphit nei a medical college pulo tangte pini ke Diphu Medical College lo. Pini laso Diphu Medical College aphan isi accountability lapen transparency aphan pini komat adang ahongjai abang pini ase chepadu abangke do. Pini Team Karbi Anglong kachiribom pini Surjya Rongphar kehai abangke pini alangli Health and Family Welfare, alangli medical inut EM lo. Sitame pini Medical college helo Karbi atum ke last option pulote medical college itum Karbi atum ke tangka maha le kedo atum kali, lam kachingki kachethan le kethek ko kali, last option pulote ne konat lo pulote medical college helo Diphu Medical College. Tame la-an ta keme pangjang aphan klem thekthe, komane Team Karbi Anglong, komane jongsi sodet un-edet pulo tangte, la Team Karbi Anglong along komane council kachari atum jongsi sodet pulote, laso isi abangke council abangke la bohok medical college kapangthirji nangle ekdom chamlorji. Sitame ning rat aso aphan kelang ke dak ke kelang abang meme. Komane sodet pulote kechengsi private along toilang, private along toilang, lang pe-oi pe-ai po halat pen anparta ladak kaprek, konane Dimapur ladak refer po, Guwahati refer po, asonsi theklong rong. Lasi jasemet pet abangke la kadokave aputhak abangsi nelitum ahin nangchejok pon tame thihek pen abangke land and social responsibility, lasi first preference abangke longle alongsi nelitum abang arjap ponji pu talo jasemet pet ke. Kene bang pini arpu chepek pon bang pu akai pon bang. Nelitum pini arpu chepek pon abang ladak abangke central team along atum bang koi bak doji. Lapen East lapen West Karbi Anglong a-team along tame bang koi koi bang nangchepek pon tame dak members lapen nang dolang tame jasemet pet arpu pati pi pon abangke nelitum ahin pen ko. Lapuson non abangke la initial la thirklong thirklong pu abangke bang ingkoi ingkoi bak atum la East West lapen central team along chepek ponlo. Halason thotsi members an abang penang ladak Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong, West Karbi Anglong. Central team dopo, halaso along abang ke-ongdung abangke jasemet pet abangke pini ladak abang nangkarjapdun atum kachinine atumsi ke-ong lang, kacheklangkle atumsi ke-ong lang. Te non abangke Karbi Anglong along ke kachesong patulo pusi laso along keklem kedam kacheharjang ke Karbi Nokbe Asong along ke keklangkle atumsi ke-ongji. Lasi Karbi Anglong along mo jongsi kachesong karjaplo pute komat kopi dong hala ke nelitum ala chichi set. Komat koso arpu dong kene hala ke nelitum anta jasemet pet ke rat atum aning kehang pensi rat along karjap nangji kachesong nangji pu apin pu nokbe atum an make nangbar pu halaso aklam along lapu jasemet. Kedamtang apor la PGR VGR along ongdung function kachesong pulo eviction nangji pu ta non Assam Chief Minister pangdak pangdaksi airport bidai pu tang tu. PGR VGR aputhak along abangke non isi alam abangke to isi abitung pensi ahok pen ke-reply pinai pulote pini dak laso hamphang kapathir, anujok kapathir along pini nanglitum nangkarju pusi laso abang ta neli lam karpi nangpi nangkokpo. Pini PGR VGR along Assam a-Chief Minister kaningje abang hadak abangke airport tangsi vandetpo pusi kipu. Kechengsi abangke nelitum ahin abangke chorolo lapen welcome lo. Sitame nelitum kipuji abangke hadak PGR along le total 11,600 bighas do haladak. PGR along le 11,600 bighas along pen non longle kejoi kedo ke free land pulotangte almost 9,000 bighas. Lasi nelitum kipuji abangke hala 9,000 bighas alongsi pini airport alongle abangsi enchot pulote hala abangke nelitum chekroi thekthe. Kalite airport vanvedet noi. Jongsi airport vanji pulotangte la PGR VGR alongle 11,600 bighas alongle 100% ka la PGR alongle abang utilize noi, then laso aphi airport abang nang-establish noi, haladak nelitum rat ahin pen kopi kosong deng nangcherapdunji abangke hala ke nangcherapdunpo. Pini haladak parok aphan plung plepin ma pini longle kejoi alongsi pini airport abang pangni chot pulotangte konane konane abangke hala Bihari atum aphansi dak keche atum aphansi avarsai birong asonsi itum abang theklong lo, lasi halaso abangke rat pen itum abang chekroi thekthe jasemet abangke. Ilitum non isi alam ladak KNA mane Karbi Nokbe ahamphang pen abangke laso along itum ahin abang abangke isi la so, nokbe atum do-an pen ke laso abang itum chedondun thekthe pu abang laso abang chingvailo. Biji pulote airport nangbiji pulotangte ladak 11,600 bighas mane 100% alongle nang utilize noi, haladak nangklem noi, lapu nelitum ahin abang chorodunpo, alanglitum aphan abang tame isi ilitum ahin abang welcome ji. Lapen anparta PGR chot kali lang Uttar Borbil along kan haladak pini ta chak lo kan te yo. Uttar Borbil along hadak ke case ta ave. Bang jok case pi abang ave jang, bang jok jada claim abang ave, pini Dorsing Ronghang kehai son son ke alangtum ka-surrender lo ke hadak ke bang nujoksi ke somam thu. Foundation stone si hadak abang alangtum kele dam thu. Hala claim rong mane eviction claim ke tong thek lo ke. Ansi hadak itum hadak Uttar Borbil dam. Haladak abangke Uttar Borbil pini Karbi Anglong along. Pini tim arjapong nangthai ave Uttar Borbil ke tovar atok nung ta bang tovar iksit bang hadak chingpuro soi josai. Ta haladak abangke hem kim longle pu chainong chelong kachopan adim lo. Tame dak Team Karbi Anglong keklem tame Karbi Anglong si eviction claim tame Karbi ahem si eviction claim damji. Karbi aphansi pini unchot mati komane parok Bengali Bihari keche ke bisu un-e ke pini. Lapen anparta jasemet pen pini laso chatai pensi itum abang isi alam abang pangdak pulo. Pini Diphu along komane amarwari atum komane akeche atum pini dak longle nangcherai pen pini Diphu angkangpi Diphu along recho kachekrong Karbi si kachekrong ta Karbi kali, recho komat ba pulotangte keche atum si recho. Pini arnisi dak Rongpihem alongle pini eviction klem nangji aphan itum dak Karbi alongle cherai bor-i det pu chesong dam aphan damlo. Ta ladak kechengsi nangkarjap atum komatlo pulo tangte Karbi atum si nangkarjap dun. So parok kachingki mesen. Laso parok lapuson klem tamte. Laso parok ke lason klemte si kar lake parok alongle veklo pusi Karbi atum si Karbi aphan chedan. Ladak kamang humime anparta pini dak thekser thekser a-Karbi atum, arleng sarhu a-Karbi atum ta pini komane Marwari aphan longle pidetnoi pu abang ta, komane arleng sar abang ta pini nangpudun atum do. Hala abang lo ning ke-oi me kamatha me abang ke lasi. Non abang ke pini pherangke chatai pen ke laso alam si pangdam tame akenangsot jongsi mo kinit par pulote alanglitum amen ta itum enangkokji. He, laso abang ke itum non cheber varen nangji pu apor ta kalilo, chekhang ren nangji pu apor ta kalilo, he, kelongle phelang alam kije kachelem alam ta kali lapen Karbi atum ke non karjap ta karjap padu asonsi itum theklonglo, karjap kapadusi kasarlang asonsi theklonglo, kaita hangbomlo si soteng dan si nelitum abang ke la Karbi nokbe hamphang mane sai jokje si nelitum Karbi hamphang, Karbi nokbe hamphang abang ke sai jokje ining hanghe pusitame pini ilitum dak isi abidung abang ke kachiri mek lapen thang puthekthedetji, mo non hip nani tong-un set na pu ajoine pen pini ilitum laso abang ke arjap nangkoklo lapen itum patir pi nangkok.